you, kuya. Sakalo ko to. Sige, salamat po. Shout out na rin. Oo. Shout out. Fishing pa tayo mga master. Dito tayo sa Calabas Island. Local name nito, Marola Island. So, kasama ko yung kaibigan ko. Sina Angler Kim Lanisposa, saka si Angler Alsting ng Baratak Nuevo. So, agis tayo dito. Agis na. Right. Suki. Ayan. Ito na to. Ito size na. Kunin ko to. Nang makarami. First fish for the day. Lure ko, 9 grams. Kakain ng lure, 9 grams gamit natin. Strike. Fish on. Dako-dako nih. Oh. Dito dako. Hindi magigili. Langit na pa, oh. Good size. Sa ulo. Strike. Fish on. Sa harap lang. Grouper. Suki. Strike. Fish on. Size ata. Oy, hindi. Maliit na. Parang good size. On hook. Maliit na lapu-lapu. Strike. Fish on. Fish on. Grouper again. Yun. Dali.
Gintalin ka lang kagin may nagkawan ba? Karon pa siguro mga tribali. Strike, fish on. Fish on. Na, fish on. Ah, hindi. Okay lang. Oh, good size. Good size, puro master. Ah, sinilas. Sinilas. Partner. 9 grams na yun. 9 grams to. May kasama. Hmm. Ayos, ayos. Sabi. Tingala ako patakabog. Grabe oh. Double. Good size pa oh. Ay, yung isa malapit na matanggal yung isa. Oh, strike. Fish on agad. Pinalo. Pinalo agad eh. Oops. Nasabit pa sa bato. Nasabit pa sa bato. Nasabit pa sa bato eh. Good size na naman. Good size. Oh, laki na pula po. Malaki pa ata sa una-una. Good size, good size. Oh. Oh. Good size, good size. Labasa na sila. Good size. Oh, shoot and star. Shoot and star is waving. Oh, shoot and star is waving. Ulit tayo mga master ng York. Gamit tayo 8 grams. Yan. Bilis na. Strike. Fish on. Fish on. Uy, pugita. Unlock tayo. Sana wag matanggal. Yun. Dali mga master. Laki oh. Laki mga master oh. Yun oh. Uy. Laki oh. Dali mga master. Unlock, unlock. Unlock tayo, unlock. Okay. Yan. Nakadali mga master. Sayang di ko nadala yung pampusit ko. Marami siguro pusit dito. Yan oh. Dali, dali. Paano ko kayong tutuhugin to? Pwede ba itong tusukin? Yun, pwede tusukin pala eh. Yan. Yun oh. Yun. Sana di makawala. Fish on.
Balo. Baby balo. Change lure. Jig, 10 grams. Utod na karon sa ano? Okay, strike. Fish on. Fish on. Wala, maliit. Fish on. Oh, mga ta. Wala po. Wala po. Wala po na maliit. Pwede na, pwede na. For the size. Assist hook. Wow, Ras! Puta, unlock! Unlock, puta. Sana all, unlock. Oh, ikaw. Ikaw sa Ras. Ras yan, Ras. Triple tail, Ras. O, tatlong buntot. Oraw. Triple tail. Ay, patingin, Master. Ah. Kuha sa soft bait ni Master Alping. Ras, triple tail Ras. Ang ganda ng kulay. Wow. Okay, strike. Fish on. Fish on ulit. Ay, sus, kakyot. Kakyot. Kaya pala parang hindi ko naramdaman. Cute, cute. Kasi sok pati naman. Release to release. Auto release to. Bye-bye. Oh, yung huli natin. Uwi na tayo. Harvest na tayo, harvest. Harvest. Yan. Buhay pa yan.